Selamu aleykum. Şima înşallah baş, ez o tewa sanık vana. Înşallah şima ay ki goş der şima ku memnun bî. Vanî zemanê verê de vanî yew dew de yew şiwane bi, xwu rê hem şiwanî kerdî hem gawanî kerdî. O vanî zaf feqîr bi. Vano îdareyê xwu bi a şiwanî û gawanî rê kerdî. Vano her ki şi, vano a dew mêrdimê yabancî hamey ma, o vano hêdî bere bere vano yewê heqê jê nêda. Ey vano o zî dişmîş bi, şar heqê jê nêdano, va ez êdî eno gure nêkena. Fek ay gurî ra vera da, va yabana yew erdê mi esto, ez xwu rê şona wêra de yew ban virazena, ena heyata min a ki mend ez êdî wêra de vîyarnena. Ez derdê yew nişna banca. Vanî şono manê erdê xwu de ban virazeno, o hinî wêra xwu çend heb bizan gêno, wêra de maneno. Ey vano rojê cenîya xwu ra vano cenêkî vano ez ewta esta, tîya, o yew hera ma esta, yew kutika ma esta, vano yewna zî geda ma esta. Vano geda ma keynêna, vano êdî xiş bîya, wextê ja o zewac o. Vano Rebbil Alemîn yew bero xerên derî biakerê. Vano ya zî bizewcenê, vano çand rind bînî. Neyse, ay wa dişmîş beno, cenêk vana, meyrek vano, vana zewac o xeyrê bo înşallah. Neyse, o şan dismaj gêno, nimaj keno, vera xwu dano qulp, dua keno, vano ya Rebî, ti yew bero xeyrêna keyna mi rê akî, vano yew zewac o xeyrê ti biderdî. Ey vano yewna dew ra zî vano di hebî birayê estî, heme hîrê zî seyd kenî. Vano şarî verê seydî rê gurê xwu îdare kerdê, îdarê xwu. Vanî în serê sibay şonî seyd, şand agêrenî. Ey vanî wexto şonî seyd zî ana yewnana hera hera şonî seyd, karî ay wa şonî. Ey vanî wexto yewnana goreba qasê nêm saet yewnana hera hera şonî. Vanî wexto şonî seyd, vano birawo pîl, vano ay banê ay feqîrî vero vêreno û van hûnên teyşan beno, vano dano bero, vano keynek ra vano yew tasê aw çina ti bida mi. Vano keynek gêna tasê aw dana bide, vano lacek tira hewnêno, vano willa ena mi rê bena, ez ezeb a, ya zî ezeb a, ez rojê yena pîje ra wazena. Dek bido mi, ez ku xwu cenî rê biwaza. Dek nêda mi, wa nêdo. O vêreno tira pey, nêm saet ra pey birawo orte zî wêra ro vêreno. O zî teyşan beno, dano ay bero, keynek awk dana jê zî. Awk dana jê zî, o zî tira hewnêno, vano willa na keynek hameya zewac, emrê ja esto 20 serre, mi rê bena. Vano eger rojê bidî mi, ez ya gêna êna wazena. Ey o wêra ra vêreno, goreba 40 deqa ra pey birawo bînê zî yeno wêra ra vêreno, o zî ay banê hewnê, vano willa eno bano miheqa aw esta, dano bero aw wazena, keynek aw dana bide, birawo wirdêk zî vano willa ena keynek mi rê bena, ez zî ezeb a, ez ku bêra pîja ra biwazo, ek da mi, ez ku cenîtê rê biwaza, de nêda mi, nêda mi. Ondan sonra în şonî seydê xwu, seydê xwu ra pey şonî keye, rojî ay birawo pîl vano, vano willa ez ko şêra hela vêna. În xebera birayî onana çin a. Vano ez ko şêra tira vaja hela pîja ra biwaza, qa keynek nêdano mi. Şono, rojî şono dano berê jîno, selamu aleykum, aleykum selam. Vano xeyr o, vano willa ez ameya emrê Allay, qewlê pêxemberî rê, vano ez ameya keyna to xwu rê cenîtê biwaza. Vano eke ti danî mi, vano ez gêna. Ey vano temam, vano ma danî to, vano şo çand rojna pey bî ma danî to. O şono çand rojna pey bira orte dişmîş beno, vano willa ana yew keynek mi dî. Vano ecêba ez seka ez şêra biwaza nê, vano willa ez şeko biwaza. De ez ku şêra biwaza. Dek da mi, da mi, nêda mi, nêda mi. O zî şono dano bero, vano selamu aleykum, aleykum selam. Berê ay feqîrî vano, vano willa ez ameya keyna to biwaza. O emrê Allay bi qewlê pêxemberî, eger ti bidî mi, ez xwu rê cenîtê rê bena. Ey wexta qala Allay keno, o nişno vajo ney. Vano e. A rê zî vano e. Ey goreba hewt heşt rojna pey zî yewna birawo wirdêk zî şono. Birawo wirdêk zî şono dano bero, selamu aleykum, aleykum selam. Vano wellahî, vano ez ezeb a û vano yew keyna to esta, vano bi emrê Allay bi qewlê pêxemberî, vano ti bidî mi, vano ez ya xwu rê cenîtê rê wazena. Ey wexta qala Allah û pêxemberî keno, mêrdik ca bide nêkono. Ê ra zî vano e. Ey neyse, en yenî ke rojê mêrik dişmîş beno, vênda cenîya xwu dano, vano cenêkî, vano hal hewalê mi ana wo. Vano mi ana wa yew suç işlemiş kerdo. Vano mi în hemeyî mîrena vato e, qala Allay kerda, mi nişna vaca ney. Ziwan kilîtên piro guna, mi nişna vaca ney. Ey mêrik dismaj gêno, nimaj keno, vano ya Rebbî, vano mi soz da ay mêrdima, vano mi qarşû jîn de, vano mehzûn mek mi, vano. Vano mi risîya mek, vano. Wellahî, vano, wexta qala to kerdê, vano mi nişna ziwanê mi nêgêrena ez vaca ney. Vano mi qarşî jîn de, vano mi risîya mek û mehzûn mek. Ey vanê Rojê mêrik şono axurê xwu, va hewnêno ki ne kutika jê esta, ne hera jê esta. Vinî bî. Ay çewre ra gêreno, dewana vano, çewre ra gêreno, ne kutik dî, ne her dî. Ey het rê şand ra şono polê odê keyna xwu, hewnêno keyna jî yew tene, hîrê hebî keynekî wêray, yew yew rê rindêrî, cilê jîn eynî, kîlo jîn eynû, boy jîn, dergîya jîn eyna, heme hîrê. Vano maşallah, ya Rebbî vano, vano rehma to, vano çand zaf a, vano mi yew dua ke, vano to dua mi qebul ke, vano to keyna mi ke hîrê hebî. Ey xewfa Allah ê kêna, veynda cenîya xwu dano, vano cenêkî hela bê, vano Allahu Teala, vano yew çî ma nawito, vano hela bê keynê ma bê hîrê hebî. Şonî tira hewnênî, vanê emrê Allah yo. Neyse, birawo pîl yeno, selamu aleykum, aleykum selam, vano ez hameya, vano mi keyna to to ra waşt, vano eke misaadê to esto, vano ez cenîya xwu gêna bena. Vano cenîya xwu bigî ber. Emrê Allah yo. Vano her kes zewicîno, vano gerek keyna mi zî bizewicî. Dano bide, o cenîya xwu beno. O cenîya xwu beno, çand roj ra pey birawo orte zî yeno, vano selamu aleykum, aleykum selam. Vano filan kes, wela mi cenî to ra waşt. Ek ti danî, ez cenîya xwu bena. O ki tu nêdanî, ez xwu şona. Vano ti zî cenî, vano cenîya xwu bigî ber. Ê zî dano bide, ey şeş hewt roj ra pey bira wirdêk zî yeno, selamu aleykum, aleykum selam. O zî vano heyra mi keyna to to ra waşt, ek ti vanî se, ez cenîya xwu gêna bena. Vano bigî şo. Cenîya jê zî dano bide, gêno beno, ey manenî mêrdik û cenîya jê tena yabana. Şo zeman, bê zeman enî extîyar benî, mêrik cenîya xwu ra vano cenêkî, vano ha. Vano zanî, vano keynê ma bî, ma zewcinay, vano ma ayna ser nêşî, vano hele ma şêrî estî, çinî, nêweşî. Belkî Allahu Teala vano gedê zî dayî bide, gedê vano yew hewa yew gulanî, vano ma xwu rê tikî boy kî, ma ey gedana ra hes bikî. Ey vano hadê ma şêrî. Persenî edres dîmek jîn esta, verê şonî kê biray wirdêkî. Şonî zamay wirdêkî. Şonî danî kê berê jê ver, şonî danî berê jê ro, hewnênê ki zama wirdêk pîr bîyo, serê jê keçel bîyo, eger yextîyar bîyo, ey dişmîş benî vano zamay ma çîrana bo. Ey neyse, yenî şono rosen, zama în ver de warzeno, qîmet dano bide, vano vistewro vistirîya şima xeyr ameyî. Hela bêro roşê şima, cawo dûrî ameyî, şima betleyî û veynda keyna jîn dano, keyna jî yena. Keyna yena ama o qeder ki vana şima xeyr ameyî. Nêzana va şima xeyr zî ameyî. Ondan sonra vana pî to, ma to ameyî, vana cawo dûrî ra ameyî, vana hela sifra ak wa non borî. Keynek sifra akena vindena. Yaw vano şo non zî be, şona non ana vindena. Vano awk zî be, şona awk ana vindena. Yanî yew çî tira vana ê dîna nêana vindena. Mêrik vano ha, vano eno zamay mi dêmekî semedê anaway pîr bîyo, vano keyna mi çî nêzana. Vano a cenîya xo keno, vano cenêkî, vano ha, vano ena keyna ma soyî aya hera ma bî ya, hera ma sîyay, vano ruhê ayo. Ondan sonra vano ma sekî, nimajî beno vera xo danê niha. Vera xo danê kê zamay ortî. Şono kê zamay ortî, selamu aleykum, aleykum selam. O zî în vera wardeno, qîmet dano bide. Tira hewnênî zama orte zî yextîyar bîyo, pîr bîyo, çimê jî hamey war, birî jî xişm bî. Eger keyna jî zî berî ver vinete, vana ewt, ewt, ewt. Şarî rey pêro dana, kergan rey pêro dana, mêrdê xo rey pêro dano. Mêrdek vano la cenêkî hela bê zerre, vano bo pî to hame û ma to hameya, vano qîmet bider, vano cawo dûrî amey, vano ecêba rayna yenê ewta, ya hewayê kutikî ewta, ewta jaya. Ha, ey na dişmîş beno û nayê xo ra vano kî, ay feqîr cenîya xo ra vano, vano cenêkî, vano ena zî, vano soy aya kutika ma ya belek bîya, vano ruhê jawo. Ey a roj zî wêra benî û rayîrî ser nanê şonê kê zamay nihay. Şonê kê zamay pîlî. Şonê kê zamay pîlî, berî ver zama ronîşte û sandalî ser nik vista nik ser, zimbilê xo taday, serê jê sîya û senî wa dîyo hema ay wa gênc o. Vanê hella hella. Neyse, în verd wareno, qîmet dano bide, vano şima xeyr hamey. Keynek ay pola senîk veng şomena, vazdena yena destê ma xo miçî kena, destê pî xo miçî kena. Vana şima heyan kure kura di mendî, vana ma zaf bêrîya şima kerda. Hela bêrê roşê. Cenî keynek sifra ana, no dana jîn, awk dana jîn, cilanê jîn degiş kena, goranê jîn degiş kena. Vana şima hetan kura hamey, no dana jîn o. No wenî, zama keynek ra vano, vano şo ay oda ra yo beşila esta, vano a beşila bigî be ma, ez nonî ser borî. Cenêk şona beşila gêna ana, mêrik vano ena beşila değil, vano şo yona beşila be. Mêrik şono, cenêk gilana agêrena şona yo beşila ana, vano ena ney daha rind be. Şono zere, vanê heta hewt rey a cenêk şona yena. O beşila zî wêra yew tene, semed mêrdê xo ra nêvana beşilê to sewna çin, hetê ma û pîyê xo de. Ey mêrik hînî ma û pî ci ra vano, vano bo gelê vistewrê min û vistîran. Vano şima Allah nêkî mela Allah bido şima. Mela yew de şima henzar bo. Vano ena keyna şima însan nîya, melek a, melek. Ruhê ja ruhê melekan o, ruhanî ya. Vano wellahî cêko mi saweya esto ya. Vano yew bi di nêkena. Vana esla, vana esla, vana heywana qayte kena, gedan qayte kena, vana hem misafirî yenî no dana bide, vana bira îhtîyacîya mi çin a, vana heyat da, vana çî ma ke çinî, vano esto. Semedê ay vano Allah şima ra razî bo, vano şima na keynek daya mi cenîtîyê ser o, vano mela cayê şima heway dinya cinnet hera bo. Mêrik cenîya xo ra vano, cenêkî vano ena esta, vano ena ez to şîya. Vana to şîya. Vana keyna mi eslê ena ya. Vano tamam. Bonî gelê biranê mi. Vanî hîrê çeşîdî cenî estî. Yew axlaqê însanî da, yew axlaqê herî da, yew axlaqê kutikî da. Ha, enî değil ki yanî cenî tena estî. Carmêdî zî ana wayî. Ha, çirî vanî cenî? Cenî, ha, çirî vanî cenî? Çikî cenî zaf önemli ya. Zerrê keyî de dîreka, dîreka banî cenî ya. Semedê ay way wa cenî xo ser o nêgî. Kam de cenîyo ke enî goş daro, ay ruho ke cenîya baş a wa, wa ya xo deko polê başî. Ya wa kutikî ra û herî ra ruhî ra ayrî ku xo deko polê başî. Eyro wexto ke cenî keye de, cenî baş bo, cenî salih bo, cenî rehmanlî bo, ay keye de gedê rehmanlî benî. Ay keye de melekî yenî ay keye. Ay keye roj dano piro. Ay keye de sedeqe vecêno. Ay keye de mewlid dêno. Wexto yew keye ra sedeqe vecîya esto ya, bütün belay ay keyî ser daf benî. Ay keye beno heway baxçê cinetî. Ek cenî salih bo. Wexto cenî salih nêbo esto ya, ay keye beno zebanî yenî zere, şeytanî yenî zere, benî heway û goşê cehenimî. Semedê ay way cenî, cenî zerrê keyî de wexto baş bo, rehmanlî bo, ay keye bambaşqa wo. Ya cenî vaj mevêr. Eyro ki cenî keye de baş bo, roj dano ay keyî ro. Cenî keye de baş bo, oksîjen şono ay keyî. Cenî ay keye de baş bo, rehmanlî ya cenîk. Wexto cenî baş nêbo, ne oksîjen şono keye, ne roj dano keyî ro, ne melek şono keye, ne çewek nêşono keye. Semedê ay way yew keyewo ki, bo ewta zaf yew noqta önemli esta. Yew keyewo ki dapîr, bawkal, dato, emcî, xalo, enî nêşêrî ay keye esto ya, ay keye boş o. Wexto ki cenî baş bo enî şonî. Wexto ki cenî baş nêbo, ne bawkal şono, ne dapîr şona, ne emcî şona, ne xalo şono. Çunkî cenî zebane ya, yew qaynî û rîja veyno. Semedê ay nêşon keye. Wexto ki cenî baş bo, enî pêro şonî ay keye. Wexto ki enî şî keye, mêrdimê yextiyarî rey de rehman esto. Rehma Allah rey de esta. Wexto ki şêro zerê ay keyî, Bismillahirrahmanirrahîm van, van, ya Rabbî, ya Rabbî, ti enî keyî qurmîş kî ya Rabbî. Çik mêrdimo ciwan duşmîş nêbeno, mêrdimo yextiyar hêdî duşmîşê mergî beno, duşmîşê melek beno, duşmîşê Allahî beno. Daîma fekê jê duan do. Semedê ay way cenî zaf önemli. Wexto cenî zerê keyî de baş bo, rehmanî bo, enî pêrî şonî ay keye. Wexto ke hadê ma vacî, pî to name kê to, bawkalê to name kê to, dapîra to name kê to, emcîya to name, xalê to name, name. Ey pekî ay gedê to benî, ay gedê to enê yew zî nêsasnenî. Ne dapîr zanî, ne bawkal zanî, ne çî zanî. Ay gedî zebanî pîl benî. Zebanî pîl bî, pîl bî, pîl bî, bî se benî? Rehmansiz yetişmiş benî. Tebera ne yardime yew özürlî nêkenî, yardime yew korî nêkenî, yardime yew yextiyarî nêkenî. Çunkî may tira nêvato ku bikî, keye di zî çinî ya yextiyarî. Ey se beno? 10 serrî na pey, aya cenêk zî, maya ay keyî zî, maya ay pî, în zî yextiyar benî zerê ay keyî, benî heway bawkal û dapîr. Ey se beno? Ay gedê siba ay bawkal ay dapîr nêewnênî. În gîn teber kenî, dîrek men huzur evî. Yanî cenî zaf önemli ya. Wexto kê embaz xwu rê girot, kê bi hamey zewac, kê zewcay, kê gerek bigêrî yew cenîya rehmanlî. Yew cenîyek exlaqê ja baş. Yew cenîyek zebanî nîya. Eynî sî carmêd zî. Ke yew cenî hamey zewac gure gêre, wa yew carmêdo zebanî nêgêro. Wa yew ceman rehmanî bigêro. Wa yew cemano musulman bigêro. Wa yew carmêdo însanî bigêro. Wexto ke enî nêbî, ti pey se kena? Dinya beno, kê beno cehnim. Wazena malê dinya pêro to, kê to beno cehnim. Semedê ay way, carmêd beno, cenî bena. Wexto xwu rê embaz bigêro, semedê zewacî, wa zaf dîqet bigîyo, wa zaf dîqet bigîyo. Zewac rehet o, kê zewicênî, hema kê dekunî batax, kê tira nêvecînî. Ha batax, ha batax. Ti kê tede rezîl benî. Hadê xatir bê şima, ez teşekur kena. Allah şima hemîna razî û rehma Allah şima ser o. Selamu aleykum.